Okay, so we have the legendary Naa Amankwaa here. Today we came to celebrate her. It was the birthday of Leonora Buckman, who is the president for Women in Performing Arts. Nti ɛnɛ yɛwɔ Naa Amankwaa, ɔyɛ senior, and I feel sɛ every female musician biara no, ɛyɛ a wɔmmɔ mmɔden, wɔnhwehwɛ no na wɔmmra ne nkyɛn. I think sɛ ɔbɛtrain wɔn akyerɛkyerɛ wɔn nneɛma bebree. Ofainɛ, ogbɛi diɛŋtsɛ ji Naa Amankwaa ona? Ofainɛ, migbɛi diɛŋtsɛ ji Naa Amankwaa. Wɔ lala lamɔ, te eje shishi tɛŋŋ, no mli ola yɛ shia aloo te eje shishi tɛŋŋ? Oh, lamɔ lɛ eje shishi be ni mida ko. Okay. Be ni mida ko kwraa ni. No mli ola yɛ shia? Mila yɛ shia kɛ akrowa ni afɔ mi yɛ hu lɛ, gbɛkɛ nɛkɛ onukpai lɛ kɛ amɛshwa adaawo kɛ nibii lɛ, wɔ gbekɛbii lɛ wɔfutuɔ amɛ. Wɔla. Be ni mibɔi school hu lɛ, mila yɛ school hu. Mishɛ he ko hu lɛ, mibafee chorister hu. Oh, okay. Yeah. No mli mɛɛ part ola? Mila treble. Ola treble. Ofainɛ. Okay. Okay. Wulɔmɛi ji o first band o join, aloo o join band ko dani oya join Wulɔmɛi? Wulɔmɛi. Okay. No lɛ te amɛna bo aloo ofee tɛŋŋ oyafata Wulɔmɛi? Okay. Mitsu nii yɛ City Council as a city guard. Okay. Shi oblanyo kome lɛ hu etsuɔ nii yɛ jɛi, account section. Okay. Atsɛɔ lɛ William Dadzie. Okay. Okaiɔ mɛɛ year nɛ? 70, that time, much like 71. Okay. Okay, 72. Okay. Shwane shwane lɛ mifɔɔ lamɔ. Mi lɛ, be ni misumɔɔ lamɔ. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni mifeɔ lɛ, mila. Kɛ miyɛ office ni ekolɛ wɔba break kɛ nii, mila. Ogbi, miyata amɛ office lɛ, minyɛmimɛi ji amɛ. Ogbi lɛ ko ni Dadzie kɛɛ mi akɛ oo, bɔ ni daa shwane otsimɔ maŋ toi ni ola kɛ nibii nɛɛ, wɔmiifee group ko shi wɔnaaa yoo aba ni eba lead group lɛ, hewɔ group lɛ nyɛko eje kpo yɛ. Mikɛɛ oo, afee group yɛ nɛgbɛ? Ekɛɛ oo, yɛ Mamprobi. Shi kɛ misumɔ lɛ kɛ mibaaya koni mimɛ. Mikɛɛ lɛ akɛ yoo, eha mi be. Hewɔ ni be lɛ shɛ, ni wɔkpa nitsumɔ, ekɛ mi tee Mamprobi lɛ, yɛ he ni amɛfeɔ training lɛ yɛ. Kɛ mitee secretary lɛ shia. Wɔna Atsu Naa Atsɛ Nii Tashitey kɛ Big Boy. Ena sɛɛ amɛ fɛɛ amɛtsɔ amɛsɛɛ. Yeah. Atsɛ amɛ kɛba akɛ oo, ekɛ Awula ko eba, hewɔ amɛba koni abakwɛ kɛ gbɛjianɔ ko abaato lɛ. Hewɔ lɛɛlɛŋ, nɔ ni amɛbaba. Ababi mi, oo mila aloo? Mikɛɛ oo mila, shi chorister ji mi. Hewɔ mikɛɛ okay, bɛ. Amɛha bo lala ni esa, ola kɛtsɔ? Dabi, amɛ diɛŋtsɛ amɛkɛɛ mila lala ni manyɛ mala. Amɛtaoɔ ni amɛnu gbee. Gbee lɛ ni hiaa. Hiaa amɛ, ɛhɛɛ. Kɛ ana gbee lɛ nɔ ni etsɔ lɛ. Egbɛi wa dɔŋŋ. Okay. Hewɔ lɛɛlɛŋ ni mibala ni mikɛɛ okay, shi mihi shi koni abaatsɔɔ mi lala koni kɛ amɛbaaba rehearsals. Gbi lɛ nɔ. Gbi lɛ nɔ. Hewɔ ni mibahi shi ni mikɛ amɛ ba. Nii Tashitey ji mɔ ni tsɔɔ mi lala. Hewɔ lɛɛlɛŋ ni amɛbaba, mikase lala fɔ. Ni amɛba ni mikɛ amɛ fee rehearsal, wɔfee practice. Hewɔ amɛ fɛɛ amɛbana mi shi akɛ, ei, gbɔmɔ nɛɛ ba ni eshɛko nɔ ni atsɔɔ lɛ fɛɛ. Ni nɛɛ hewɔ bɛ mɔ ko ni esa ni wɔmɔ emli, esa ni amɛŋmɛɔ ehe. Hewɔ lɛɛlɛŋ, naakpa ni abatsɛ mi ni amɛkɛ mi bawie akɛ oo, mɔ ko bako, yoo ko bako ni ebala nɛkɛ daa, hewɔ amɛsumɔɔ koni mikɛ amɛ ahi group lɛ mli, mi join group lɛ koni group lɛ anyɛ aje kpo. Mikɛɛ okay. Hewɔ nɔ ni mikɛ amɛ bɔi rehearsals feemɔ. Hewɔ nɔ etsɛɛɛ ni amɛ invite Mister Ampah kɛ Kojo Donkor. Kojo Donkor ni lɛ musician. Okay. Ni amɛbafata group lɛ. Amɛbafata, ebɛ lɛ musician ni, recorder mɛi ni kɛ nii hewɔ. Ni Mister Ampah ni tsɔɔ lɛ no mli yɛ Ghana Films. Lɛ ji chief engineer. Yeah, yes. Yeah. Ni enaanyo ji Kojo Donkor. Hewɔ amɛbakwɛ wɔ kɛ nii fɛɛ ni ebala akɛ oo, bɛ esa ni wɔfee recordings. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛlala nyɛŋma. Ɛhɛɛ, esa ni arecord. Ona, wɔtee Ghana Films ayafee. Wɔ 73 nɔ ni lala je kpo. Mɛɛ lala nyɛ record? Wɔ Wala to Wala sa. Wala to Wala sa album lɛ. Kɛ mɛɛ lala no mli yɔɔ? Kɛ no mli lɛ, Mary, oh. Meridian bɛ nɔ naa. Esoro Meridian album. So, Meridian no lɛ second, wɔ second album no, aŋma yɛ yiteŋ, mibɛ shi diŋŋ. Okay. No nɛ Wala to Wala second. Mibɛ shi diŋŋ, bɛ miikwɛ. Ga lala. Ofainɛ. Okay. Wɔ nɔ ni group lɛ kɛjɛ kpo. Ona Wala to Wala sa, ola, olead lala komɛi. Ofainɛ. Te nɔ ji olead? Okaiɔ. Oh, lala lɛ almost. Nakai wulɔmɛi alalai fɛɛ, nakai two albums lɛ, milead almost fɛɛ, bɛ mɛi enyɔ ko pɛ yɔɔ mli ni mɔ kroko lead. Ni Meridian lɛ, bo nɔ ola. Ofainɛ. Ni kɛtswa Omanye Aba. Omanye Aba lɛ hu, lɛ wɔ fɛɛ nɔ wɔla. Yeah. Shi no mli lɛ, onyɛɔ oŋmaa lala eko? Oh, ni wɔ, dabi, dabi, dabi. No mli miŋmaaa eko. Nii Ashitey ni ŋmaa lo? Nii Ashitey kɛ Big Boy, kɛ Mister Akwa. Amɛ. Shi eshɛ be ko lɛ, bo hu obatsɛ o group. Mɛni ha ni bo diɛŋtsɛ ofee akɛ obatsɛ o group? Oh, well, gbɔmɔ adesa kɛ shihilɛ. Ewa. No hewɔ, ni eshɛ he ko lɛ, ni saji pii ji nɔ ni tee nɔ. Afee he ko aahu shi nɔ ni amɛfeɔ, no nɔŋŋ amɛfeɔ. Tsakemɔ ko kwraa baaa. Tsakemɔ ko kwraa baaa. Ni gbɔmɔ adesa hiɛ kpɛɔ ehe nɔ. Kɛ be mli ni oyɔɔ haomɔ mli ni onaaa mɔ ko ni ba dani gbɛ gbele. Agbɛnɛ ni gbɛ gbele mɔ bɛ, ebɛ mli dɔŋŋ. Ɛhɛɛ, hewɔ ebala akɛ esa ni mashi. Shi ni oyɔɔ wulɔmɛi, ona, gbɛ, nyɛfã gbɛ nyɛtee maŋsɛɛ? Oo, wɔfã gbɛ wɔtee maŋsɛɛ, wɔ klɛŋklɛŋ wɔtee Togo. No mli Charlotte Dada yɛ kɛ ni wɔkɛ amɛ lɛ ya perform yɛ Togo. No sɛɛ ni wɔba, atee America. America ni atee lɛ minyɛɛɛ maya eko because no mli miyɛ second born hɔ. Ni mimusu eda. Hewɔ, bo nɔ nyɛ group onyɛ oya eko. Be no mli eshɛ mifɔmɔ be ta. Be ni abɔi nii lɛ feemɔ, contract lɛ ba ni abaaya. No mli mihiɛ musu. Ni eji afee lɛ fast kwɛ manyɛ maya. Shi be ni, ɛhɛɛ, loo nɔ ko. Shi amɛtsa aahu. Be eshɛ ready ni abaaya, oo. Musu eda, jeee nɔ ni manyɛ mikɛfã gbɛ. Hewɔ no minyɛɛɛ maya, shi ni aba nɔ ni atee London. London otee. No lɛ no mli mifɔ, mibi lɛ 3 months, hewɔ mishi lɛ ni. O group lɛ nɔ atsɛɔ Suku. Suku troupe, Suku lɛ, wɔyɛ six, wɔtsɛ group lɛ, wɔtsɛ group lɛ, shi efee akɛ, mi nɔŋŋ akɛ as a lead singer yɛ wulɔmɛi, mi nɔŋŋ mibafee lead singer. Shi jeee bo otsɛ group lɛ, aloo bo? Dabi, dabi, dabi. Wɔyɛ six. Okay, ejaakɛ eba akɛ Naa Amanua ni yatsɛ. Oh. Ni lɛ yatsɛ Suku. Dabi. Nɔ ni mi diɛŋtsɛ mifee ji, no after Suku troupe lɛ, ni mi diɛŋtsɛ miyafee nɔ Odomankoma. Oh, okay. Naa Amanua Odomankoma. Oh, okay. Hewɔ Suku lɛ, mɛɛ lala nyɛfee, wɔnyɛ wɔkai? Awɔdi ni. Sisa. Jami wako, miti pa, pa, kabiribo. Papa driver, bɛji mi lɛtɛ kɔ ma mi diɛ. Miti pa, pa. Kɛ mɛɛ lala ko, okay. Kɛ sisa. Eyi ami ee, kɛ fia ma je mi ee. Eyi ami ee, kɛ fia ma je mi. Sisa hela, no ya nɛ. Yakɛ sisa momo akɛ, mikɛ eyi ami ee, kɛ fia ma je mi ee. Nakai lala, onɔ lead ona. Kɛ te nɔ ji. Oh, no lɛ pii. Pii lɛ wɔ record two albums. Dani bo diɛŋtsɛ obafee onɔ. Naa Amanua. Odomankoma. No mɛɛ lala nyɛkɛ? Minyɛŋ maya. Nakai biɛ mli lɛ bo nɔ oŋma olala. Ona royalties yɛ nitsumɔ ni otsuɔ lɛ, kɛ aja royalties lɛ, kɛ fee ona. Yɛ wulɔmɛi anɔ, ona, amɛhaaa ni aha mi eko. Mɛni hewɔ, because bɛ ofata he. Mifata he. Shi amɛkɛɛ ni mishi group lɛ. Shi ona akɛ, blɔfo baakɛɛ intellectual property, bo contribute. Shi ona akɛ, wɔ biɛ nɛɛ bii lɛ, amɛnyɛɛɛ amɛto nakai gbɛjianɔ jogbaŋŋ. Ona, ni kɛ otswa group ko po ni oshi, ni royalties ba, esa ni aha bo. Nakai work lɛ ni ofee lɛ eka shi. Hewɔ kɛ oshi mli po lɛ, esa ni nakai work lɛ ogbɛfaŋgbɛ nɔ, esa ni ogbɛfaŋ nɔ, esa ni. Shi suku nɔ ona eko. Suku lɛ diɛŋtsɛ mɔ ni esa ni edi sɛɛ ni wɔnyɛ wɔna eko lɛ, mɔ nyɛɛɛ edi sɛɛ. Ona, shi mi nɔ ni mifee nɛkɛ, miheɔ royalties. Okay. Amɛhaa. Just akɛ fa shi. Wɔ nɔ ko bɛ ni obaafee. Awards lɛ aha bo eko dã? Awards, oh, awards lɛ pii. A-honour mi pii, pii. Nyɛsɛɛ nɛɛ po, just January 7th nɛɛ po, Ga-Dangme nii nɛɛ bii, a-honour mi yɛ Bukom. Nyɛsɛɛ nɛɛ akɛ music awards hu amɛha bo lifetime achievement. Achievement. Oh, no lɛ. Te ona nibii tɛŋŋ, nitsumɔ ni obatsu kɛha Ghana, blɔfo baakɛɛ a-celebrate bo enough aloo? A-celebrate mi enough. Eko, Auntie Leo yɔɔ ni. Atsɛ kɛ mɛni lɛ wɔle amɛ po, aloo nɔ ko. Ona. No, bɔ ni esa ni aya lɛ, anyɛko aya lɛ nakai. Ona. Bɔ ni esa ni akwɛ wɔ. Akwɛ, jeee mɔ ko yi sane ji mɔ ko. Ona nii. Bɛ mikai akɛ COVID lɛ mli. Ni COVID lɛ ba, tourist board bii ba biɛ, amɛbaha mi omɔ kɛ nibii. Nibii komɛi. Auntie Leo po lɛ, ehu director, mɛi komɛi kɛ nii. During COVID time lɛ. Shi before COVID, even after COVID, government ko kaiii bo, individual ko kaiii bo. Nakai mli wɔyɛ lɛ. Hewɔ bianɛ lɛ, lala nitsumɔ lɛ, okɛ fɛɛ ŋmɛ shi bianɛ ona? Oh, mikɛŋmɛko shi. Nɔ ko ni ekpɛtɛ ohe loo Nyɔŋmɔ kɛdro bo lɛ, onyɛŋ ojie ohe yɛ mli. Eshɛ afi ko yinɔ mikɛ milaa dɔŋŋ. Ejaakɛ kɛ mikwɛ bɔ ni nibii yaa lɛ, kɛ bɔ ni nibii yaa lɛ jogbaŋŋ, kɛ tɔlɛ, ɛhɛɛ, kɛ tɔlɛ, kɛ deŋme, kɛ nii. Mɔ ko interview mi kɛjɛ Switzerland, mikɛɛ mɔ akɛ mikpa lamɔ. Shi milaa dɔŋŋ, ekɛɛ oo, naa mɛni oo, mikɛɛ oo, daabi. Tɔlɛ kɛ deŋme yɛ mli tsɔ. Nii ni otsu fɛɛ onaaa he sɛɛ. Akaiii bo. Hewɔ efa. Ni ekɛɛ mi akɛ oo, bianɛ nɔ, bɔ ni ona nɔ hu oyɔɔ nakai. Shi nii ni kpɛtɛ ohe lɛ, kpɛtɛ ohe. Ojie ohe mli diɛŋtsɛ. Onyɛŋ ojie, lɛɛlɛŋ hu it's true. For some time nɛɛ, programs ba, mɔ ko yafee nɔ ko atsɛ bo, ebaala yɛ biɛ, ebaala yɛ biɛ. Onyɛŋ okɛɛ akɛ olaa, wɔnɔ lɛ, mila, miyɛ mli lolo. Mile akɛ oblayei ni amɛwo amɛje lala shishi, mile akɛ ekomɛi, amɛbaa oŋɔɔ babiɔ bo eko ŋaawoo ko aloo amɛfeɔ nakai? Amɛsumɔɔɔ nikasemɔ. Be ko lɛ mɔ ko baatsɛ mi ni kulɛ mibatsɔɔ ebii anii kɛ ŋaawoo kɛ nii. Shi amɛsumɔɔɔ nitsɔɔmɔ, ejaakɛ wɔ time, Nyɔŋmɔ hejɔlɛ aha Sakakwei. Training ni Sakakwei ha wɔ, amɛnyɛɛɛ ni amɛdamɔ. Nii Sakakwei. Yeah. E-train wɔ waa. Mihiɛ mli lolo. Anyɛ makɛɛ akɛ kɛ miishɛ yi shɔŋŋ. E-train wɔ waa diɛŋtsɛ. Tsɔse wɔ. Tsɔse wɔ waa. Wɔ nakai tsɔsemɔ mihiɛ mli shi oblayei kɛ oblayei ni ba amɛsumɔɔɔ nikasemɔ. Kɛ otsɔɔ lɛ nii, ebaakɛɛ bo akɛ, nyɛ time eho. Ni amɛle akɛ no moŋ ji ekpakpa. Hewɔ, shi leebi ni a-interview mi, ni mikɛɛ akɛ, miiye, mɔ ko ba akɛ ona nii nɛɛ naa, wa mi yɛ mli, yɛ lamɔ aloo nɔ ko, I will do it. Shi kɛ mɔ ba ko lɛ, onyɛŋ ni oya chase. Yeah. Kɛ jeee lala nɔ ko ohe wo mli kulɛ, mɛni paa ji nɔ ko klɛŋklɛŋ ni mɛi kɛɔ ohiɛ akɛ otaoɔ ni ofee? Kɛ jeee lala ni ba mli ni, kulɛ mɛni ji nɔ ko ni mɛi kɛɔ otsui nɔ akɛ, kɛ oda, enɛ otaoɔ ni ofee? Tamɔ nitsumɔ aloo nɔ ko. Wait. Lala baye nɔ, lala baye nɔ, ji no mli lɛ, misumɔɔ Mariam Makeba waa diɛŋtsɛ be ni midako kwraa ni miji gbekɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni mifeɔ, kɛ atswa lala yɛ GBC, esa ni makpa ni mabo toi. Kɛ atswa ata dani matsa nɔ ni mifeɔ. Nɔ ni mikɛɔ Nyɔŋmɔ ji, oo Nyɔŋmɔ, wɔsɛɛ kɛ onyɛ owa mi, manyɛ mala tamɔ mami nɛɛ, ni manyɛ mashɛ he ni eshɛ, misɔlemɔ kɛ mifaikpamɔ nɔ ni. Ni makɛɛ akɛ Yehowa efee mi dromɔ. Shi kulɛ nursing, nurse ji nɔ ni ka mi akɛ wɔsɛɛ no ji nɔ ni matsɔ. Lala ba mli nɛkɛ, agbɛnɛ nurse nɛɛ okai. Lala ye nɔ kɛjɛ migbekɛbiiashi. Shi no mli ofolɔi, amɛkpɛlɛ nɔ kɛha bo. Oh, amɛkpɛlɛ nɔ. Amɛna mɛni oyala. Emami jogbaŋŋ. Ela, shi ebɛ gbee, shi ela. Shi mipapa la waa, etswaa guitar. Bɛ ni eje weku lɛ mli. Ni wɔŋkɔ kɔ fɛɛ, mile nɔ ni obaanyɛ ofee, onyɛ oji ohe. Onyɛ oji ohe mli, otamɔ nɔ ko ni akɛjɔɔ weku lɛ, onyɛ oji ohe. Mɛni ka otsui nɔ waa, ni otao ni owie? Sane ko ka otsui nɔ ni otao ni owie, aloo ŋaawoo ko ni okɛbaaha mɛi ni amɛkɔ. Oo, mi daa nɛɛ ŋaawoo ni yɔɔ miha oblahii kɛ oblayei lɛ, amɛŋma amɛtsui shi ni amɛkase nii jogbaŋŋ. Especially wiemɔi komɛi yɛ wɔlalai, wɔ Ga lalai, loo Ga-Dangme lalai amli lɛ, ekomɛi yɛ ahuntoo waa. Ni at times ehaa tsuimɛi wieɔ wɔhiɛ. Ni amɛmale, wɔkɛ fɛɛ nakai wɔteŋ amɛ komɛi feɔ wɔhiɛ gbele. Ejaakɛ onyɛŋ oji onaa. Amɛbɔ mɔdɛŋ, amɛmɛi ni amɛlaa, ni amɛŋma lalai lɛ. Ga wiemɔi yɛ ni akɛlaa. Amɛ use nomɛi ni nakai yaka taflatsɛ lala wiemɔi nɛɛ, nomɛi akaba mli tsɔ. Agbɛnɛ amɛbu amɛhe yɛ subaŋ mli. Kɛ obu ohe lɛ, no mɔ ko baabu bo. Wɔyɛ subaŋ komɛi ni kɛ oyɛ mli lɛ, ehaaa ni abu bo. Ona, ehaaa ni, mi nɛkɛ minuuu dãa. Mikɛɛɛ akɛ mɔ ko akanu dãa, loo dãanumɔ ehiii. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ o-limit. Nii nɛɛ, shi bei pii lɛ kɛ onu dãa, onyɛŋ oyatɔ bɔ ni esaaa, ojieɔ oŋɛlɛ nɔ. Ona, no hewɔ daa gbɛ wɔhiɛ ahi wɔhe nɔ, ni tsɔsemɔ kpakpa ni wɔmamimɛi kɛ wɔpapamɛi kɛtsɔse wɔ, wɔnyɛ wɔnyiɛ yɛ nakai tsɔsemɔ mli. Wɔkafee basabasa, wɔsumɔ wɔhe. Kɛ wɔmiisumɔ wɔhe lɛ, mɔ ko eyanyiɛɛɛ mɔ ko shishi. Loo kɛ mɔ fee nɔ ko ni ehiii loo onyɛmi kɛɛ bo lɛ, obaanu lɛ shishi. Shi he ni suɔmɔ bɛ, kɛ mɔ fee nii ni ehiii po ni otee lɛ ŋaawoo lɛ, ebaakɛɛ osumɔɔɔ esane. Kɛkɛ efee bei kɛ naagba. Wɔle Nyɔŋmɔ hu.